ignoring it from morning. Dem a tell mi seh dem don't have a pink wall. I seh mi a ignore it. But remember, I am a public figure. Hold on one second. I'm sorry. All right, baby. It was nice speaking to you, all right? Yeah. Take care. Move unu bloodclaat. Mi deh deh pon internet. Come kiss out mi bleeding bloodclaat and nuh mek mi rude to none a unu. Nobody dictate to mi. Right now, mi cross. Angry and bloodclaat miserable. Nuh allow bloodclaat mi and gi mi a break, man. Unu gi mi a bloodclaat break. Come off a which internet? A fi unu internet? A fi unu pussyhole phone? Wah unu a do pon it? When unu come off mi, come off. I will cuss dem, yuh know. When mi, mi nah lie, mi like di likkle teeth, it turn mi on. Fuck out now. Go ahead, all who nuh have space piece a fake teeth is bad. All who don't have fake piece a space teeth is BAT. Of course I fucked up. Who never fucked up, put up your hand in the air. No hands. Good afternoon to the queen. Blessed love to me. Oh my God, girl power every hour. Girl power every hour, queen power, Johnny. No, no, my sister, mi want to say happy belated Mother's Day with all love and blessing. Father God cover you. You understand? From your sole of your foot to the ear dem pon your head. Thank you. And your mother is powerful. When you're talking about your mother a while ago, OMG, I just can't wait fi all a we go back a Jamaica again and we just do the family reunion something. Yeah, 'cause you like the last likkle trip, innit? Come on, mother, man. To the power, brother. Come on, man. I rebuke all negativity in the name of Jesus. We send them back to the pit of hell. Like, you know what? Most of the time, Queenie, maritime movement, like, we're not hearing nothing, you know. Like, people always like to chat shit. Yeah, so we just use it, like, you don't flush the toilet, yeah? Flush the shit dem, yeah? That's all. I don't want to run no. Yo, mi deh a work, you know, but you know the love weh mi have fi you, you know, man. Nothing at all can't stop the love, man. Kill up the wifey, you know. Tell the wifey I send my love. Listen, man. Listen, man. Queen Wave. Love you, London Voice. Voice of London. Bless you. I catch up with you on the WhatsApp, yeah. Yes, ma'am. Yes, sir. Yes, London Voice. We need peace more at Jamaica. We did have crazy fun the last time. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Weh mi tongue ring deh? Unu leave mi alone and stop question mi, man. Leave mi alone. Hey, life of a fucking celebrity, you know. Life of a, unu send us, all who want know weh do with it, unu send one search warrant and find him. Mi nuh know weh him deh, mi nah tell unu weh him deh, mi can't find him, mi nuh know weh him deh. So unu go and go look fi him. Unu give unuself too much bloodclaat trouble. You understand mi? Unu nuh like trouble more than mi. Unu give unuself too much pussyclaat trouble. So like unu want find him, go search, go search fi him. And unu satisfy fi unuself. But remember, I did not stop doing. Unu nuh send no bloodclaat police and no propaganda a mi yard. You hear that? Nuff a unu know mi yard. You see, nuff a unu gyal unu vindictive, you know. Nuff likkle bloodclaat. I don't even want discriminate no gyal pussy, 'cause pussy have power. But you see, unu can't create unu own foundation. Unu can't get a mud, dig it out, tek unu hand and dig out the mud and all a the koro koro and stay. So nuff a unu have to put on bloodclaat gloves. No, my pressure can't send up. Mi seh to my daughter last week, seh, "Nas, you know the wickedest thing? You seh mi cuss and gwaan bad so, my blood pressure nuh high. That's weird, you know." My blood pressure nuh high. You see, when mi normal and rampy, rampy, and mi a do a jump round and this, and mi check my blood pressure, it's high. So it's getting beyond the joke. Unu stop spread bloodclaat propaganda pon mi and go, man, and leave mi and my life. Mi tell unu weh mi want tell unu. Queen Wave. Mi nuh have to justify myself to none a bloodclaat unu. You hear that? Unu coulda fret, unu coulda. These people are so bad mind. Unu can't wish my husband fi deh nuh jail. Unu gweh. A dat unu want. Unu want see di marriage clash and then unu laugh and get some drum and beat. But unu still have unu bills fi pay and fi unu own life. Add mi, Queenie. Unu own life, unu feel like seh unu can use mi as weapon. Unu can use mi. I'm fine, you know. A God cover mi, you know. A God a my counsel, you know. God a my guidance, you know. God a my judge. God a my everything, you know. Father God, tek di case and gi mi pillar. See pillar, yeah. Father God, tek di case and give mi di pillar. See, I'm on di pillar here. Bumboclaat. Is what so? Unu nuh want tek di case and gi mi pillar? Yeah. Unu gweh, man. Unu nuh tired fi suck out mi rassclaat ears hole and suck mi out like vampire, man. Come on, man. Every minute, yes, it, this is, mi did know, but unu know about fi unu life? No, no, tell di truth between mi and unu now. Mek mi show unu reason and meds and consciousness in life. Yuh get up. You and yuh friend go to di cafe and have breakfast. And unu plan di games, di day so well, yuh know. But yuh look dem tow yuh car. Memba yuh never plan fi dat, yuh know. Yuh come out, dem tow yuh car, yuh know. When yuh come, yuh see di spot empty weh yuh tow yuh car. Yesterday, mi go do my hair a Debbie. And when mi come out back, mi nuh see di car. Mi a seh, "Bumboclaat. I wonder if mi a get mad." A good ting a mi a London. But so how unu fi plan my life fi mi? How unu fi predict my life fi mi when mi, my fucking self, never know seh Waltham Forest Council a go lift weh my car? Mi not even buy di car 2 week to bloodclaat. Now, yuh know long mi a foot it? So how unu fi know my life? Unu haffi worry bout mi. Mi nuh worry bout people. Mi mek people worry bout mi. Mi look like mi worry? I'm so fucking unbothered. I don't think anyone in the world is as bothered as me. It's the truth. Mi nuh hold nothing inna bloodclaat mi, yuh know, because yuh see when anything inna mi, mi can't sleep, yuh know. Yuh see sleep bring mi energy. Yuh see how mi hyperactive, mi get mi sleep. Once a man, twice a child. Nobody nuh guarantee di next seconds. Mi can deh pon di live and a talk to unu and just deh a stiff stone bloodclaat dead. Wah unu a go do if mi deh pon di live and just dead so stay so? Wah unu a go seh unu did know? Unu never fucking know. Unu just like fi sit down and put on unu pot and people's negativity. And when unu nuh hear nothing, unu build it fi unu way. Sometimes mi see di caption dem write, mi a seh, "I wonder if a mi dem a talk bout." But it sweet mi cah a promote mi. Because mi can't stop unu from talk. Mi just can class out unu nasty bloodclaat, cah mi mouth nasty nuh pussyclaat. So mi just, when yuh hear mi ear now bawl, "Queenie, mi help yuh," and mi this, mi nuh want none a nuh sorry fi mi, yuh know. Mi nuh like pity, yuh know. Unu nuh see seh mi want Dranko. Dranko look like dem want pity too, yuh know. That's why mi tear dead bloodclaat meat. Dranko draw brakes. Dranko nuh work pon Sunday. Peel it, Dranko. God is in control. Ready, are you that? So when my, right now my car inna pound. And mi have bigger bloodclaat problem than unu. So when mi hear unu sit down, mi a seh dem people really think seh mi have time fi unu. Unu waan know wah inna mi calamity and inna mi nitty gritty, but mi not. Memba mi a nuh press button, yuh know. Memba seh mi a dads, yuh know. Memba mi a queen, yuh know. Memba mi a celebrity, yuh know. Memba mi is a wife, yuh know. Memba mi a fucking mother, yuh know. Memba di fucking queen reign, yuh know. Wah di fuck unu think seh unu can come seh, "Queenie, any bloodclaat ting mi waan talk, mi talk. Mi nuh tek press, mi nuh tek bloodclaat program. Mi nuh so mi unruly." So unu nah send police come a mi bloodclaat yard. Unu nah send police come a mi yard fi mi get locked down, dat unu can tek do it? Or what benefit unu get? Mi nuh understand unu. Unu sit down. When a nuh mi daughter unu jam bout, and I'm like, wow. Yuh know unu mek mi stronger? I am a celebrity. Yuh know unu mek mi stronger? Unu mek mi so strong. And mi a seh, "Jesus Christ." Then if dem a seh so much negative, mi nuh haffi go prove dem wrong. Yuh better unu seh some bloodclaat positive things. Unu a idiot. Yuh hear dat? Unu have di wedding ring. Anybody weh ask fi di wedding ring, a unu have it. Unu stop investigate mi life. When mi carry on mi movie, unu watch it. Eat unu popcorn and drink unu Pepsi and relax unu bloodclaat self and gweh. Yuh understand? Negativity run di world. As much as unu nuh waan accept it, it does. 'Cause if mi come, weh police come fah? No, because dem call seh mi stop do it. Unu still nuh understand. So at di end of a good fucking day, it show di miles away unu tek and how hard unu go. But it's my God is real. Mash just read di Psalms to mi. Ma, mi tell unu something. Weh di Psalms book deh? Real in my soul. A weh Mash do di Psalms book? My God is real. My God is real. A God mi use and beat unu. Unu a come tell mi bout counselor. A God a mi own counselor. Mi nuh need none a unu fi bloodclaat counselor. Unu a crackhead, unu gweh. Nuff a unu snort, unu inject heroin inna unu, unu a alcoholic, unu smoke ganja, unu move unu bloodclaat. None a bloodclaat unu nuh conscious more than pussyclaat mi. Mi get on wid life, mi tek care a miself, mi tek care a mi grandpickney dem, mi tek care a mi pickney dem. Since that mi deh pon di phone wid Escada, and Escada seh mi dress magical. And just di way mi son honor mi. And I seh, "Queenie, you're dressed in a magical dressing, yuh know, Queenie." So at di end of a good day, if mi come and seh right here so seh mi a jump, mi tell unu seh mi a jump 'cause mi waan jump. Unu nuh come question mi and ask mi if mi a lump. Do not question me. It's very rude. Do not question the queen. I'm the fucking queen and I reigned. Do not press me because me is not a press bloodclaat button. Bad mind is active fi truth. What the fuck? Escada nice. Mi seh di way Escada love mi up a while ago. Mi a seh, Jesus. A unu a come talk bout people hate mi. And Queenie a mek people hate. Nobody don't fucking hate mi. Hate is a very hateful word. Listen, hate is a very hateful word. No one don't fucking hate mi. Yuh know why? Mi nuh do nothing to unu. Unu might cannot accept mi fi who mi is. Unu cyaan realize seh mi talk so plain, so real, and so direct. But it nuh have nothing fi do wid hate. So dat nuh fears mi. And mi nuh care who waan like mi either. Because di way mi love mi bloodclaat self, mi nuh need nobody fi love mi. But hate is a very hateful word. So if somebody hate mi, why di fuck would yuh be on my page to sit down and write? No, you're interested in me. You find interest that you can tek yuh phone, yuh Wi-Fi fi speak to Queenie. Because I am very multi-talented. Weh mi tongue ring deh, everything unu a ask mi fa, come on now, man. Do it tired a mi, mi tired a yuh. So do it tired a mi, mi tired a yuh. It's alright for someone to tired a yuh. It fucking happen. So, see deh, do it tired a mi and mi tired a yuh. So, nuh somebody still tired a somebody? Talk to mi nice. Throw it at mi. Mi full a bloodclaat chat and mi nah tek it back. Any bloodclaat ting unu throw at mi, mi bad nuh mama bumbo bloodclaat. Bad gyal Queenie. Do it tired a mi, and yuh tired, and mi tired a yuh. Oh, Queenie tired a yuh. How about fucking that? Leave di long out tongue. I like to lick that. Move unu bloodclaat. Tongue normal. A God mek mi tongue gweh. The most discriminated thing is fuck. Everything, yuh know what at? Yuh see all unu weh a class mi? Go see di amount a rat unu and cockroach unu have inna di kitchen. Unu da shame fi even seh unu have a rat, yuh know. But rat is natural fi inna people kitchen, but when yuh mek it breed up is another thing. And unu da siddung deh and mek di rat dem breed up. And then siddung and plan my life for mi. Hear mi tell yuh something. Not even mi can plan my life for mi, yuh know, 'cause God in control, yuh know. Mi siddung and mek God stand up, yuh know. Yuh nuh never know. Yuh see my husband? Before mi married to him, unu seh wi nuh married and a fake ring. And mi show unu di two ring. Back, back wi married, dem seh wi nah go married. Mi married mek unu see. Den wi married, unu seh a foreign dis a go happen. Den mi son go, mi husband go a embassy. Yuh hear seh, oh, our grandson and our son and a same one. Unu still nuh shame. A who dis a seh please add dem? Unu still nuh shame. Unu seh dis bout Rachel and mi still deh here, unu still. Unu see mi sexy out fuck Sunday and today mi look like one mad woman. Which a unu can test mi? Yesterday mi hot inna Rachel wed ring, wed, Queenie, you cannot talk. Shut up, Queenie. Yesterday mi hot inna mi daughter red, R-E-D, red ring, wig. Hot like drops. Today, look fi mi. Look like mi don't even own a fucking wig. That's me. If mi feel fi feel hot now, mi hot. If mi feel fi tek like one mad woman. If mi waan come pon di food a eat and mi nose nasty up, it's natural. Do it, yeah. Do it, I'm a grandson and mi shoulda shame. What the fuck you have to shame about? Shame is a word that made. So that mean to seh it's a word we have to use. So what you shame about? You understand the levels of reason? Fling it pon mi. Piece of teeth, Queenie. Mi nuh shame a bloodclaat nothing. Anything, anything weh throw at mi, mi deal with it. As my mom said today, Queenie, bigger storm than that pass and it nuh blow yuh weh. If my daughter nuh blow mi weh, unu can siddung and blow bloodclaat mi weh. Unu a idiot. And mi know seh unu a hide under mi wig. Under mi wig unu deh a hide, yuh know. Look nuh, hide and seek. Count to 100 and den unu come look fi mi. So unu underneath di bloodclaat wig a hide. Unu a hide, yuh know, at di same time, yuh know, unu a type a seh, Queenie, di man nuh want yuh. Queenie dis dat. Queenie taranat. Unu vamoose, man. Va bloodclaat must. Vamoose, move! Move unu likkle dirty bloodclaat self. All a di naysayer and di raysayer and di skaysayer. After a storm, there must be a calm. Innit? But guess what? Problem never done.